Ha pakighimangraw ni Borongan City Mayor si Ivan Dayan Agda, kaupod hi Sangguniang Panglungsod Member Ian Ervin Galo, Chairperson hit Committee on Transportation, han mga presidente Tricycle Operators and Drivers Association o TODA, Syudad han Borongan, han Lunes, Marso 23, gindumara ha Mayor's Conference Room, iginplastar ni Mayor Agda an mga pitad nga mahibubulig han lokal nga pamunuan ha tricycle drivers ha syudad nga apektado han pakabuhi tungod han hitaas nga pag-inumentohon hit presyo hit gasolina. Base kan Mayor Agda, upod han iginproproponer nga ayuda han lokal nga pamunuan an paghatag hin fuel subsidy ha trike drivers ha syudad ha kondisyon nga waray igpapatuman nga aumento hit pasahe agod an mga sumarakay in diri liwat ma-disrupted. Ginklaro pa han alkalde nga diri kwarta an igahatag ha trike drivers, kundi kupon nga gagamiton ha pagpalit hin gasolina, kundi an LGU an mabayad. Dugang nga pagklaklaro han City Chief Executive, ini nga kupon in didto igpapalit hin fuel ha gasoline station sa syudad nga diri gintatag-iyahan hit iya pamilya o hit iya kaurupdan. Kasumpay hini, magpapatawag hin palasunda nga meeting agod mahiplastar an mga mekanismo han paghahatag han nasabi nga subsidiya agod ini mahipatuman ha gilayon. Samtang ginsayod pa ni Mayor Agda han nasabi nga katitirok an paghatag liwat han gobyerno nasyonal hin fuel subsidy ha mga rehistrado nga trike driver ha syudad han Borongan. Para sa Bagong Pilipinas, Sok Aberia, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Borongan.